Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Ozordi nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Seremoni sending off pour bann atlet ki pe al partisip dan Zwe Commonwealth ti fer yer Kempinski. Dan sa seremoni, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti remet paviyon avek le de atlet, Natasha Shetty ek Kelly Agnes, ki pou anmenn paviyon Sesel kot sa Zwe Birmingham, ki pou konmanse le 28 Zilyet e ale ziska le 9 Out. An tou 46 atlet Seselwa, enkli zofisye, pou kot sa rankont Langleter. Sete dan prezans Minis, Prezidan e Vis Prezidan, e osi bann atlet ek bann zofisye ki sa seremoni ti demare. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir ti premye pour fer diskour pour remersi bann atlet e osi lotel Kempinski pour organiz sa levennman. And we are happy to see that even the managing director has changed, the collaboration partnership continues. So thank you very much. Mon'n met mon jacket lo mwan, kanmenm zot dir mwan pour fer so laba. Mon'n fini pare, mon dan vibe, dan mood, pour nou kapab ale, pour nou kapab ganny, e napa nanryen ki enposib, pour nou kapab ganny sa kouler ki nou pa ankor gannyen. E Commonwealth Games i dezyenm game pli gro, multi-sports, apard Zwe Olenpik. Prezidan Olenpik ek Zwe Commonwealth, Antonio Gopal, ti apre osi dir de mo. Mentnan i en moman pour nou felisit tou bann atlet ki'n arive kalifye pour partisip dan sa Zwe. E nou konnen pour dir zot annan kapasite pour zot partisipe. E nou konnen zot annan kapasite osi pour fer nou fyer pour mont lo podyonm. Nou osi remersi gouvernman, minister responsab pour spor, National Sports Council, the Commonwealth Games Federation, pour zot asistans ki'n fer li posib pour nou partisip dan sa Zwe. Parey Minis in mansyonnen, dapre nou rikord, nou'n toultan fer byen dan sa bann zwe parey Commonwealth Games, kot nou'n ganny meday larzan, nou'n ganny meday lor dan en serten nonm disiplin. Alor, set fwa si, pa devret vin en leksepsyon ki nou pa ganny meday osi. Alor, i vedir nou deryer zot tou pour reste focus, parske sa zwe ki nou pe al partisipe, i en pa devan pour nou ganny meday Olenpik. Apre sa, bann atlet ti parade dan zot liniform ki zot pou mete ler zot laba dan sa zwe. An tou, i annan 46 atlet, enkli zofisye, ki pe al pran par dan sa zwe dan diferan disiplin, tel konman judo, naze, bokse, table tennis, atletik, bisiklet, etsetera. Apre sa, Prezidan Larepiblik ti fer son diskour. Si ou met ankor en pe plis zefor, kekfwa ou pou sirprann ou lekor. E la mon pe mazin en atlet Oregon, en Zaponnen, si mon pa tronpe, en Zaponnen. I pa ti premye li. En Koreyen. Wi, i pa ti premye li dan high jump. Non, non, long jump. Long jump. I pa ti premye, me selman sa dernyen lesey, mon pa konnen ki'n, mon konnen konmsi in met kek masin on avek li, e in pas zot tou. I pa ni menm, letan avan i al sot sa dernyen sote, i pa ni menm ti'n dan pozisyon pour li ganny en meday. Me, atraver son determinasyon, in dir, la mon dernyen sot, mon dernyen sote ki mon pe al sote, in met tou, e in anvole, e in ganny meday lor. Alors, nou bann atlet, mon anvi dir avek zot ki, e zot, zot dan en kategori kot zot pou probableman dan zot bann heats, zot pou war bann la ki'n fek ganny, kekfwa serten dimoun dan Commonwealth ki'n fek ganny en meday oubyen en non ki zot konnen, zot, zot pe al fer heats. Alors, pa bezwen per. Napa okenn rezon pour nou per. Prezidan Larepiblik ti remet paviyon ek Natasha Shetty ek Kelly Agnes, sa de atlet ki pou anmenn paviyon kot sa zwe. Antonio Gopal ti osi donn en pti token tou bann ki'n ed zot pour ki Sesel i kapab pran par dan sa konpetisyon. E pour fini, tou atlet ki ti la ti ganny sans siny en pti portre souvenir ek Prezidan Larepiblik. En gran loner pour mwan ki mon pe al anmenn mon paviyon E mon vreman kontan ki mon ganny swazir pour mon al reprezant Sesel dan sa gro konpetisyon. E mon swete ki mon fer bon performans. E preparasyon li menm, i pa ti fasil, konmsi mon zis mon coach konmsi in azout bann progranm ki konmsi plis workout ki nou pa ti pe tro, tro fer. Akoz mon pa'n ganny sans compete sa lannen, e sa pou vin mon premye konpetisyon pour sa lannen. Pour mwan, flag bearer, i pa premye fwa. So, sa i en keksoz ki byen, ki normal. Akoz mon performans, mon perform en fwa, mwan osi mon kapab fer sa. Sa osi, sa osi, osi mon kontan. Alor, nou swet bonn sans bann atlet pour sa konpetisyon. Nou kontinyen avek beach soccer, kot demen lekip Sesel pou zwe match premye leg kalifikasyon AFCON kont Madagascar apartir 4h30 kot Beach Soccer Arena, e sa match pou an direk lo SBC 2. Dan foutbol, demen osi lekip nasyonal Sesel pou zwenn Madagascar dan match kalifikasyon CHAN, e sa enn pou zwe Maurice dan rankont premye leg, match ki pou osi an direk lo SBC 3 apartir 5h apremidi e pou osi an direk lo Radio Sesel. Zisteman, avan sa match demen, nou ganny reaksyon enn de zwer lekip Sesel, ensi byen ki lantrener. Nou, depi zour nou'n ariv Maurice, nou'n fer progranm antrennman e nou'n konmans nou training baze lo bann defayans ki nou'n vwar dan nou trwa game ki nou'n zwe dan COSAFA, an preparasyon pour sa game kont Madagascar ki nou pe zwe. So, plis nou lantrennman pe baze en pti pe lo nou lapros taktik, ki mannyer nou pou al pour sa game. E nou lapros se ki nou pe al en pti pe plis ofansiv, vi ki nou anvi se fer fason ganny en viktwar isi menm Maurice, dan nou home game. Nou lekspektasyon, nou anvi ki nou ganny en win isi Maurice, vi ki nou krwar pour dir Madagascar i pou en pti pe pli difisil pour nou. So, sanmenm sa ki nou lapros se bokou al en pti pe plis ofansiv, ki finalman nou kapab ganny en rezilta ki nou merite gannyen. Latmosfer dan lekip? Latmosfer li menm li, mon krwar i ase oke, tou bann zwer i konsyan sa game ki nou pe al zwe. So, moral i ase o, menm dan COSAFA nou'n perdi trwa game, me selman nou'n perdi ek en bon prestasyon. Premyerman, nou bezwen admet ki wi, nou annan en pti problenm ofansivman, parey letan nou get latay nou bann zwer. Zot en pti pe fizikman, bann lezot tim i bokou pli for ki nou. Sirtou lo sa parti ofansiv, fasilman bann lezot tim pe tir nou lo boul. Me si zot kapab zwe en pti pe plis off the ball, pli lwen bann zot oponan, mon krwar nou pou kapab met kou. Konsernan injury, nou annan enn de marmay ki annan enn de bann pti knock, e fot espere zot ava pare aler pour sa game Sanmdi. Fodre nou al all out pour nou sorti avek en rezilta pozitiv isi Maurice, akoz isi Maurice konman nou home. Apre, nou a gete sa ki vini Madagascar. Selman, sa match Sanmdi vreman enportan pour nou sorti avek en rezilta, en win, oubyen en match nil ki ava bon pour nou. Definitivman, nou pe al pour en win akoz preparasyon pa'n konmans la, preparasyon konmans depi Sid Afrik. Ou kapab dir nou'n zwenn ansanm, nou'n fer, menm si nou pa'n fer viktwar Sid Afrik, latmosfer ti bon e nou'n konmans zwe konman en lekip, ou kapab dir. E la nou pe vin pour en win definitivman. Bon, latmosfer dan lekip, nou normal, nou pliy ansanm, nou koul ansanm, nou lev ansanm, training nou ansanm, sel lespri, nou ansanm la konman en fanmir. Nou travay lo la dan training, Sanmdi nou pou aranze, nou pou fer sir ki i marse Sanmdi. Savedir ou ekspekte en rezilta pozitiv Sanmdi? Sanmdi, ya, ya. Nou ekspekte nou pou ganny en bon rezilta. Lespri anler, motivasyon anler, lekip i ansanm, rezilta Sanmdi nou pou anmenn en bon rezilta. Tre bon determinasyon la de lapar nou bann zwer lekip Sesel. Nou pou reste touzour avek foutbol. Kot le 30 Zilyet, Legend Foundation pou organiz zot premye match lasarite kot fon ranmase pou al anver ansyen zwer milye laplenn ofansiv Saint Louis, Philippe Vincent Dorasamy, mye koni konman Tolor. Sa ansyen zwer Saint Louis ti en spesyalis free kick. Depi lannen pase, in ganny en maladi ki kontinyen persiste e in enn bann zwer ki'n kit son mark dan foutbol Sesel pandan bann lannen 80. Tolor, parey mazorite dimoun ti konn li dan foutbol, in kit son mark dan foutbol Sesel. Tolor ti en ansyen zwer Saint Louis e ti en spesyalis dan free kick. Sa semenn, nou lekip ti vizit li kot son lakour Belonie e i katriyenm zanfan dan wit. Avan zwenn Saint Louis an 1981, Tolor ti zwe pour Youth Bombers ek Barclays Bank, landrwa kot in deza travay osi. Tolor in partisip dan plizyer konpetisyon avek Saint Louis, enn ki'n reste dan son memwar i dan African Cup Champions kont lekip Malgas COSFAP, letan i ti skor en zoli free kick pour ed Saint Louis kalifye lot round an 1989 pour zot fer viktwar dan match ale. Sa letan Saint Louis ti premye lekip dan letan rezyonal pour al compete lo nivo Lafrik. Akoz i pa'n tro fasil pour kapab ganny de pti mo avek Tolor, alors son frer Bernard Dorasamy, ki ti osi dan menm lekip sa zour letan i ti skor sa free kick Madagascar, i rakont nou sa zour. Premye tim Seselwa, zoning Seselwa. Napa melanze etranze, Seselwa. Nou draw ek en tim COSFAP, Madagascar, nou draw Sesel 0-0. Nou al kot Madagascar, nou ti zwe, mon krwar ti annan en lager Madagascar, ti nou dan kapital, i anvoy nou dan en landrwa apel Mazenga, Tolor, apel Mazenga. Ya, Mazenga. Wi, al zwe laba. Lo en later parey mini stadium, Tolor, apel. OK, kan nou al laba, ou a krwar nou ti santi ti pour nou. Wi, Tolor, ou konnen si ou rapel, ou donn mwan en boul, premye lalwa ki ou bezwen zwe dan shin guard. OK, nou dir Lafrik, nou bezwen zwe dan shin guard. Mwan, se mon premye fwa mon met shin guard. Tolor, ou rapel, nou tou met shin guard. Ou donn mwan en boul, Tolor, mon konnen si ou rapel. Ou donn mwan en boul, ou fer boug lev mwan, bat mwan ater. Nou ganny free kick. Mwan, mon ti vini dir ou, mon ti dir ou zantiman, mon dir Tolor, tap sa free kick avek tou keksoz ki ou annan. Ou rapel, akoz Tolor ti spesyalize dan free kick. Wa, sa ti pli bon zour pour Tolor. Met sa, mwan, mon ti met en gol, Tolor ti spesyalize. Tolor, li toultan tap for, free kick, goalkeeper large, mwan, mon touye. Wa. Me sa letan la, Tolor i mont lo la. Man, sa ti pli bon zour dan nou lavi. Akoz mon krwar premye lekip Sesel, Seselwa, napa melanz Afriken o Madagascar, Seselwa. Ti zoning, Tolor i tap free kick, gol. Mon frer, nou defann pour nou lavi. Mon krwar ti reste 10, Tolor, ti bann dernyen 10 minit, ou rapel? Tou dimoun i defann. Bicycle kick, nenport ki. Sa ler mank leksperyans, sa ler sa tim i draw. Nou still ale. Ou rapel sa, Tolor? Nou pe zwe, ou a krwar konmsi nou bezwen bate. Ha? Rapel, Tolor? Ou vin Sesel, Tolor, lekel ki ti zonm? Tolor ki ti zonm. Non? Se Tolor ti ganny meyer zwer. E ler ou ti vin Sesel, mwan, mon zwe foutbol, zanmen mon a ganny bouke fler. Tolor ti ganny bouke fler, akoz i ti merite. Wa, zanmen mon krwar, anyway, malerezman napa en kamera. Apre Tolor ti met en lot free kick, Maurice, avek Fire Brigade. Me selman ti indirect, ou ti tap direk, Tolor, rapel? Ankor en pe mank leksperyans, sa ler nou ti devret en touse, Tolor touye. Me manman, sa free kick ti pli zoli. Mon krwar ti dan milye laplenn, Tolor, rapel? Fire Brigade? Sa bann bon moman, zanmen ou pou oubliye sa. In osi partisip dan tournwa Maurice an 1993. Zot ti osi al Latanzani en fwa dan African Cup Champions. E byensir, in zwe pour lekip nasyonal Sesel e ti form parti lekip Sesel ki ti ranport meday bronz dan Zwe Losean Endyen 1990 Madagascar. Tolor in ranport 10 tit lig pandan son letan lepok rezyonal avek Saint Louis an 1981, 83, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92 e an 1994, kot ti vwar retour klib. Sa lepok Saint Louis ti dominan depi 1979 ek 1980 zot pe ranport tit lig, zot ti osi ranport Lakoup FA an 1988 e kalifye plizyer final ki parmi i annan bokou zot ti perdi avek bann lekip underdog. Philippe Dorasamy i annan senk zanfan, Mia, Michael, Fania, Elsa ek Dean. Zisteman, zot fanmir in dir ki pa'n fasil pour zot, sirtou apre aprann sa nouvel lannen pase ki i ti'n ganny kanser. Tolor son parkour foutbol avan, mon war li in fer byen. Byen pour Sesel, en kantite pour Saint Louis, pour tim Saint Louis in fer byen. Apre parey ou dir, ti tap byen free kick, bann keksoz koumsa. Apre, selman i en dimoun ler kanmenm in zwe foutbol la, si in met en gol la, i pa pou zanmen gete li. I pou met en zorye lo son latet pour li pa get sa gol. Se sa in tap nou en kantite. Selman ki nou pou kapab fer, nou bezwen for la dan son kote konmsi. For en kantite. Tap nou en kantite, wi, pour lafanmir, konmsi nou annan deor tou, nou napa zis isi. Mon'n pran li ase pozitiv, akoz vi ki last year i ti ganny diagnose avek sa, nou tousel. Prezan vi ki mwan, at least, son bann friend, son bann dimoun foutbol pe rekonnet sa, ki la dan moman difisil, konmsi zot pe rekonnet ki i annan sa dimoun la ki malad, zot pe fer keksoz pour li, mon vreman apresye. Zisteman, sa match lasarite organize par nouvo lorganizasyon Legend Foundation pou zwe Stad Linite le 30 Zilyet apartir 4 er apremidi. E Mardi le 26, bann ansyen zwer pou konmans zwenn pou fer en pti warm-up lo laplenn. Ebyen, dan basketball, dan match ki'n zwe ozordi pour bann fanm, i annan Anse Etoile Stars ki'n fer viktwar 35 lo 34 kont lekip B-Challenge. Antretan, lekip AB Boys pe gard byen zot parkour san okenn defet dan Lig Dezyenm Divizyon. Zisteman, sa lekip Anse Boileau ti fer viktwar 55 lo 50 kont Cascade Bullets, ki apre kat rankont pa ti ankor perdi li osi. Toulede lekip Cascade Bullets an blan kont AB Boys apre katriyenm rankont dan Lig Dezyenm Divizyon, zot ti pe mentenir en parkour byen, vedir zot ti lo semen pa ankor ganny bate. Alor dan sa rankont ti pou bezwen enn ti pou bezwen sed laplas. Sa lekip an blan ti'n deza fer tonbe zot pli gran adverser dan Lig Dezyenm Divizyon, i pa lot ki Anse Etoile. Alor dan panse sa rankont kont en lekip sorti Anse Boileau ki reste avek en kalite basket dir e antete, i kapab fer ou ditor dan nenport ki moman. Dan sitiasyon zwe, la Cascade Bullets ti konnen ki kalite danze ki la sa lekip an ble ek zonn i kapab met lo ou. Alor zwe en pti pe trankil e fer zot rankont siman vin pour li menm. La, fodre dir dan sa premye 10 minit zwe, AB Boys i tonm en pe dan sa sitiasyon zwe, alor vwar zot en pti pe lwen dan sa rankont, me zot ti pe kantmenm reste avek en serten kalite. E la, apre premye 10 minit zwe, Cascade Bullets i pran 18 lo 14. Dan dezyenm kar, presyon sa zwe kot met basket i tonm en pe, se senpleman parski sa de lekip en pti pe mefyan kanmarad, pa ti kapab larg sa enn pour donn sa lot. Me rankont kantmenm i reste ant sa de lekip ase difisil. Cascade Bullets, li, dan son sitiasyon zwe, se senpleman tanporize, me zot ti annan zot 24 segonn pour kapab atake dan nenport ki sitiasyon. Alor, en lot ka kot keksoz i mefyan en pti pe lo lapar toulede, basket i reste rar menm, me se ti ankor sa lekip an blan ki zis tir figir par lao delo, la zot pran kot siman basket ti napa tro bokou, 10 lo 9, skor Cascade Bullets 28, AB Boys 23, sa ti apre 20 minit zwe. 5 pwen dan en rankont basketball pa vedir bokou. Trwazyenm kar, siman le de lekip ti a pe rod sa pli bon baz pour zot kapab dir ki la kanmarad ti a pe zwe, alor sa ti a pe fer ditor kanmarad. Pour Cascade Bullets, zwer vit pa ti la, Bristol, la ti en pti pe danze, me zot ti'n reganny servis Tom King. Ti annan serten sanzman dan kalite zwe sa lekip an blan, e la le de Boniface, Agatine, Kado, tou sa bann zwer dan AB Boys ki i kapab fer ou tande, i fer ditor ou lekip dan Lig Dezyenm Divizyon. Siman ti bezwen vey zot avek serten regar, me tansyon i reste dan sa rankont ki alor les ankor 30 minit zwe, kot basket pa vedir ti napa, me pa ti neseserman annan sa kantite. La lekip Cascade Bullets ki ankor vwar li sorti byen, i kapab pase pa tro lwen dan sa 30 minit zwe. Cascade i pran 12 lo 11, sa lekip an blan i tenir byen dan mayo, vedir la ki fer en pti pe reste dan balans. Skor 40-34. Dernyen 10 minit zwe, AB Boys i dir ki fodre zot met plis presyon e fer en diferans. Cascade li ti ape tenir lo sa sel balans, me pa ti neseserman solid. Depi konmansman katriyenm kar, zafer ti reste lo reso, vedir reste so menm. Skor sa letan ti byen pour Cascade, ti'n ariv 47 lo 42. Ti byen, me zot ti mank ankor en serten pti bout pour kapab fer en diferans pour sa lekip an blan. Sete koze fer konpran ki tou keksoz i tonm byen dan en bon zorey pour AB Boys, e toudswit zot pran materyo e fer direksyon mont dan fore. AB Boys i zis parey koutim sa zenn masin, siman zot tap li byen. La dan sa lapros, se sa lekip an ble ek zonn ki toudswit fer sir ki la keksoz sanz direksyon. E la sa rankont i tonm byen pour sa lekip Anse Boileau. La zot kit Cascade en pti pe deryer la dan sa katriyenm kar. Skor in ariv 49 lo 47. Rode ki pli bon fason ki la lantrener Biko ti kapab esey tir Cascade dan sa pti trou kot zot pa ti pe kapab tro bouze, me kwense avek lafatig i konmans antre, la zwe sa lekip an blan i tonm konpletman. Zot ti pe zis reste anba presyon, AB Boys ti'n tap dan mou menm, la zot zwe byen avek lespri ki sirman sa rankont pour zot, alors desid lo bann dernyen moman, la sa lekip ki sorti Anse Boileau, zot met 21 pwen dan sa katriyenm kar. Cascade Bullets lwen deryer la dan sa katriyenm kar, zot skor selman 10. Skor final, AB Boys 55, Cascade Bullets 50. Performans li menm li la, ou gete nou bann konmansman, bann quarter ki toultan annan en pti defayans. Me selman apre dan bann 3 minit nou ganny sans pour nou pick up. E nou thank Anse Boileau pour en very good game. Ti en game vreman gro. Me le problenm se ki ozordi ou'n kapab war, dan katriyenm quarter, nou lekip in vreman fatige. Anse Boileau son bench in vreman for, nou pa'n kapab keep up avek zot stamina. So, mon krwar sa ki'n fer nou perdi. Le B-Boys, sa nou pou kontinyen, ya. E se Anse Etoile osi, en tim se kalib. Nou bezwen train pour li. Pou go back, nou ankor still dan race, nou ganny bate par selman 5 pwen. So, i vedir nou konsantre, nou fer sir nou aranz nou bann febles ki nou'n fer. E mon krwar nou ankor still kapab ranport sa tit lig si nou rearanze. Antretan, aksyon basketball i kontinyen demen kot Gymnase Victoria, dan match lig dezyenm divizyon apartir 2 er apremidi, PLS Suns pou rankontre Praslin Boys. Apre sa, 3 er 45 dan lig pour bann fanm, Mont Fleuri pou zwenn Hot Shots e 5 er edmi dan dernyen rankont pour zonm premye divizyon, i annan PLS Hawks ki pou rankontre Premium Cobras. Plis partisipasyon popilasyon dan spor se en priyorite Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir. Sa ti deklarasyon fer par Minis Marie-Céline Zialor letan i ti pe reponn kestyon manm proporsyonnel pour distrik Baie Sainte Anne, Doyes Poris, lo plan son minister pour ankouraz plis zenn pour partisip dan spor Praslin, spesyalman dan distrik Baie Sainte Anne. Minis Zialor in osi dir ki annan en progranm idantifikasyon bann zenn talan ki'n konmanse pour tou zenn, enkli bann lo Praslin ek lo La Digue. Sete manm proporsyonnel LDS, Rosie Bistoquet, ki ti demann kestyon de lapar son koleg Doyes Poris, ki pa ti prezan sa zour. La kestyon ti konsern plan Minister Sports pour ankouraz plis zenn Pralinwa, sirtou bann sorti Baie Sainte Anne, pour partisip dan sports, ensi byen ki plan spesyal ki sa minister i annan pour bann lenfrastriktir volleyball, judo, karate, atletik ek naze lo Praslin. A, ki plan minister i annan pour bann zenn atlet lo Praslin, sirtou dan distrik Baie Sainte Anne? Ki plan minister pour lenfrastriktir, spesyalman pour volleyball, judo, karate e atletik, anmenmtan avek swimming? La dan son larepons, minis ti dir ki ankouraz plis partisipasyon popilasyon dan sports i enn zot priyorite. Kot NSC i annan en progranm idantifikasyon bann zenn talan e progranm profesyonalizasyon pour bann zenn atlet ki nou'n konmanse pour tou zenn dan Sesel, enkli bann zenn lo Praslin, La Digue. E resaman, mon krwar nou'n kapab vwar nou bann zofisye ti lo Praslin ek La Digue, akoz se dan sa de lekol ki zot in fer pli byen dan sanpyona atletik le 18 Zen, e la mon ti ava kontan felisit sa bann zenn atlet pour zot bann bon lakonplisman. E dan sa progranm, sa bann zofisye NSC, zot in al pli lwen, in zwenn ek bann paran tou, e regarde ki mannyer nou kapab zisteman anmenn plis partisipasyon, me selman annan bann progranm pour devlop zot talan plis. Pour sa dezyenm kestyon, Mr Speaker, plan pour lefitir, si annan en fasilite en pti pe parey ki nou annan Palais des Sports lo Zil Eve, obor swimming pool. E ladan pour annan fasilite judo, karate, volleyball, basketball. E si tou keksoz i al dapre nou plan, nou pe mazin met li dan Bidze 2023. E Minis Zialor ti fer resorti ki travay konzwent avek Minister Ledikasyon pe entansifye pour ki sports dan lekol i ganny menm valer avek lezot size akademik. Lapel in osi ganny lanse avek bann federasyon ek lasosyasyon pour fer en pti pe plis pour ede ogmant partisipasyon bann zenn dan sports. Dan kestyon siplemanter ki ti swiv, Onorab Bistoquet ti anvi konnen konbyen letan pou pran pour revwar sa bann lenfrastriktir e si Minis i annan okenn lenformasyon lo kort Marie-Jeanne Estate ki tonm anba proze Indian Grant. La sete Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue, ki ti pran laparol. Travay pe konmanse avek lakonpannyen oubyen nou partner SIA, akoz zot ki annan bann teknisyen, zot ki pe travay lo sa plan obor kot basen naze i ete. E an plis ki sa, nou'n deza konmans en konversasyon avek Federasyon Enternasyonal Judo, akoz son prezidan in deza fer en, pa en promes, me selman zot anvi ed nou avek en fasilite. E se pour sa rezon, letan nou travay avek nou bann teknisyen, nou ava ganny en lide kler ki kalite fasilite nou mete laba. An se ki konsern lenformasyon kot Marie-Jeanne Estate, sa plan India Grant, malerezman, mon napa sa lenformasyon. E zis en pti koreksyon avan nou termin nouvel nasyonal. Sa match La Charité le 30 Zilyet pou zwe 4h30 lo Stad Popiler, non pa Stad Linite, parey mon ti'n dir avan. Lafen nouvel sports pour ozordi e mon pou kit ou avek ladres ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer yer Kempinski, letan ti pe fer sending off pour Zwe Commonwealth. Alors, mersi pour ki'n swiv. Bann atlet e tou bann ki organiz sports. Konmsi mon war zot, zot en pe tro trankil lapremidi. Mon pa konnen si konmsi ti mank en moutya, en sega, konmsi en keksoz ki pou, konmsi ki pou met en nouvo lafors. Mon kontan ki mannyer sa trwa poenm in ganny resite e zot in ganny egzekite dan en fason ki vreman byen, parfe. Felisitasyon nou trwa zenn Seselwa. Bon, letan nou regard pli devan, letan nou pe regarde kot nou pe ale, byensir, i annan bokou nou bann atlet, nou pe al rod leksperyans, parski kekfwa letan nou regarde, nou war bann la laba, zot gran, zot gro, zot pli for, zot annan plis resours. Alors petet somewhere anndan nou, nou dir, nou pe al fer sa ki nou devret fer, nou devret al fer li dan en fason meyer posib, e sa leksperyans li menm li, i pou donn nouvo lankourazman. Me an menm tan osi, mon mazinen ki dan nou group atlet, i annan ki devret pe mazin bokou plis ki sa i en zwe lanmitye, sa i en zwe kot nou tou nou sorti ganyan. Ou konnen bann parol ki tanzantan nou dir, be mon mazinen ki pou dir i annan serten ki pa pe mazin sa, pe plito mazinen nou pe al rod en meday. Sa meday ki parey dan sa poenm in dir, ki an pandan avek mon likou, i reprezant lafors, i reprezant nou determinasyon, i reprezant tou sa ki anndan nou. Parski nou pe al donn tou. E letan mon kontan lafason ki zot in fer sa pti booklet, parski parfwa, tro souvan nou bliye. Nou bliy bann dimoun ki'n met Sesel lo map. E malerezman, Sesel parfwa, i annan en pti mo ki nou bliy souvan. E sa pti mo, se lekel sa? Wi, egzakteman, mon kontan zot konnen akoz kekfwa zot in dan sitiasyon kot zot in donn tou, e zot ti pe ekspekte pa en meday lor, me zis en pti mo ki vini ki dir mersi. E sa pti mo pa'n ganny dir, pa'n ganny prononse. E alors petet sa parfwa i donn nou dekourazman. E pour nou ki'n swiv nou bann atlet, par egzanp, letan mon ankor rapel tro byen, letan Rival ti mank son sans, probableman. E letan mon pe dir probableman, mon pa pe dir kekfwa. Letan mon pe dir probableman, mon pe dir 90% posibilite ki Rival ti ava sa Seselwa ki ti ava aktyelman met sa kouler ki manke ziska prezan, savedir lor. Nou ankor rapel sa lakoler ki ti annan anndan nou, parski ti annan keksoz ki pa ti'n mars byen. E ler ki ou, zot kapab pa ti konnen, mon krwar i annan keksoz ki'n marse pour, e Rival, letan mon koz avek li, li osi tou i dakor avek mwan. Rival ti pou sa premye atlet Seselwa ki probableman ti pou'n anmenn nou premye meday lor. Me in arive, in arive, in desann avek sa meday larzan. Non, bronz. Apre sa, byensir, nou mazin nou de lezot bokser, nou mazin Roland Raforme, nou mazin nou lot frer la, Jerry, ki'n desann avek meday zot osi, e meday larzan. E an menm tan osi, mon krwar ki nou tou nou ava rapel sa letan kot sa trwa bokser ti anmenn bokou leksitasyon anndan nou. Sak fwa ki zot ti al deor dan Zwe Lafrik, FESCABA, ek nenport lezot zwe, nou ti ekspekte ki pou dir zot pou retourn avek meday. E zot pa ti dezapwent nou. E apre sa, konmsi nou'n pas dan en moman, e la mon konmans avek laboks, kot konmsi, ou a krwar nou'n seye, apre nou'n, I mean, Morisyen in konmans bat nou, mon letan Morisyen in bat nou, mon dir, be ki pe arive? Konmsi i annan keksoz mal la, parski Morisyen, Rodrige i bat li. E alors, nou ki'n arive mal avek nou. Me mon krwar ki pou dir, mon kontan ki ozordi, sa bann ki ti atlet yer, sa bann ki ti mont lo ring pou defann kouler Sesel, ozordi zot pa'n gard sa konesans pou zot. Zot pe partaz li avek nou bann zenn, e Rival, Jerry, Roland, zot trwa ki la, zot pe remet sa laflanm la, zot pe vid en pe petrol lo sa dife. E se pour sa rezon ki letan nou pe regard bokse, letan nou pe regard nou bann atlet, e la mon kontan ki Caddy, parey zot, zot ti ganny klasifye lo nivo mondyal, ozordi Caddy i enn nou bann bokser ki klasifye mondyalman. E alor, mon konmans dan sa fason, akoz Caddy, nou anvi dir avek ou, si ou pa desann ek en meday lor, se rod en bon leskiz pour ou al kot larenn e dir ek larenn ou pe rod lazil politik. Ok, mon krwar ki sa i premye mesaz for ki nou anvi dir avek ou. E letan ou al kot larenn, pa fer konmsi ou konn mwan, akoz mon pa pou ekrir okenn rekomandasyon. Donk, nou annan en lekspektasyon. Me non selman avek Caddy, akoz mon'n swiv en pe. Kekfwa, onnetman, mon pou dir, mon'n swiv nou bann bokser pli pros. Pa konnen pour ki rezon. Me selman mon'n swiv zot pli pros, mon pa konnen osi si akoz i annan dimoun dan larme tou ki train avek zot. Me mon anvi dir avek zot ki mon'n war zefor, zefor spesyal ki sa trwa bokser in fer, in mete. Mon konnen ki pou dir zot training, zot in ale granmaten, e parey zot in dir, Régis in rap zot. E Régis in donn zot sa kote fizik, in donn zot tou, tou, tou. E mon kontan, parfwa letan mon pe pase lo bomaten, mon war zot, zot pe kontinyen fer sa zefor pour zot nobou ariv lo top, top, top. Konnen parfwa bokse, letan ou kalkile konmsi 3 round, 3 minit, e konmsi ler ou dir be bann boug in train, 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 e premye 30 segonn, en koudpwen i tap zot, prezan ou dir be konmsi i annan keksoz mal, be, me i vreman demann en kantite. E nou bann bokser, mon anvi premyerman dir zot tou kouraz, mon anvi dir avek zot ki i annan bokou lekspektasyon la. Sa dernyen meday larzan ki Kelly ti anmennen, nou konnen ki pou dir ti en meday gro kou sa. Ti en meday vreman difisil. Me selman bomaten letan mon'n zwenn Abdel Silla, pe dir ki mannyer tou bann atlet, zot bezwen annan sa moral. Sa moral i bezwen for en kantite. E mon konnen mwan, parski mwan osi tou mon'n deza en atlet. Menm si zot get mwan, zot pa le krwar. Mwan osi mon'n deza en atlet, mwan osi mon'n deza reprezant Sesel. E mon konnen ki mannyer, ki sa lanvi ki annan dan ou pour ou dir, be akoz mon pe reprezant mon pei, mon bezwen donn tou, menm si sa koudpwen i for, menm si letan ou regarde konmsi bannla ki, bann non ki ou'n deza konnen, ki bann gro non dan lemonn sportif, me selman fodre ki nou donn tou. Alors mon anvi, letan zot laba, pa bezwen mazin Sesel, akoz nou ki annan sa responsabilite pour mazin zot. Nou ki pe mazin zot. Zot pa bezwen rode si lisyen in ganny manze, si bann dimoun, non, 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 non. Isi deryer, bann dimoun i ava fer sa ki neseser. Alors, premyerman, bann bokser, mon anvi dir avek zot, nou konnen pour dir zot pe al anmas en pe gro kou, me selman zot osi tou zot annan gro kou. Seselwa tou i annan sa abilite pour fer li, e alor donn tou. Nou bann atlet, ankor enn fwa, mon'n enpresyonnen avek lafason ki zot in fer zefor. Mon'n war serten parmi zot an aksyon. Mon konnen ki pou dir zot kapab fer li. E annou pa bezwen oubliye ki pou dir parfwa, letan ou'n ariv la lo sa track, letan ou'n pare pour ou anvole, si ou met ankor en pe plis zefor, kekfwa ou pou sirprann ou lekor. E la mon pe mazin en atlet Oregon, en Zaponnen si mon pa tronpe, en Zaponnen. I pa ti premye li. En Korean. Wi, i pa ti premye li dan high jump. Non, non, long jump. Long jump. I pa ti premye, me selman sa dernyen lesey, mon pa konnen ki'n, mon konnen konmsi in met kek masin on avek li, e in pas zot tou. I pa ti dan, i pa ni menm, letan avan i al sot sa dernyen sote, i pa ni menm ti'n dan pozisyon pour li ganny en meday. Me, atraver son determinasyon, in dir, la mon dernyen sot, mon dernyen sote ki mon pe al sote, in met tou, e in anvole, e in ganny meday lor. Alors nou bann atlet, mon anvi dir avek zot ki E zot, zot dan en kategori kot zot pou probableman dan zot bann heats, zot pou war bann la ki'n fek ganny, kekfwa serten dimoun dan Commonwealth ki'n fek ganny en meday oubyen en non ki zot konnen. Zot, zot pe al fer heats. Alors, pa bezwen per. Napa okenn rezon pour nou per. Me okontrer, nou pe dir la, li en zonm, li en fanm, parski Natasha, li osi tou i pou al sote, i pou al anvole. E sa ki li i annan, mwan osi tou mon annan. E alor, nou pe al donn tou. So, zot osi tou, mon anvi dir avek zot tou kouraz, mon anvi donn zot tou lankourazman. Bisiklet, menm zafer. Mon konnen ki pou dir, kekfwa sa sport la ki nou pe repran apre tou sa bann keksoz ki'n met nou en pe retar, kekfwa, ankor enn fwa, nou pou war li, e la, well, nou espere tanperatir i desann, parski ti kapab mazinen pou dir Langleter pou pli so ki Sesel. Tanperatir, mon mazinen, i ava desann. E mon konn byen Birmingham akoz mon ti etidye laba. Alors, i en landrwa en pe pa tro eksitan li, en. Selman donn tou. Alors, nou bann siklis, mon anvi war ki zot donn tou. Nou bann judoka, ok, toultan nou'n war Dominique, e la Jean-Michel. Ankor enn fwa, mon anvi dir zot ki zot annan tou bann teknik. Zot annan tou bann teknik. E, in fact, judo i enn bann sport ki tanzantan, mon dan lavi toultan mon servi sa konman en legzanp. Ke mon'n zwe squash, me judo, i annan en kantite teknik ki montre ou en pe ki mannyer lavi i ete. Lo ki mannyer ou pou kapab avans devan. E mon napa okenn dout ki pou dir Dominique avek Jean-Michel, ankor enn fwa, zot pou donn tou. Nou'n war ki mannyer Dominique in lite menm dan tou sa bann konba, e li son groser plis ki 100 kilo. Letan ou pe esey gete ki mannyer ou pou bouz en zonm 100 kilo, ki annan otan misk ki ou, e ki annan otan teknik, me selman la ankor enn fwa, mon krwar ki nou kapab bouze. Mon kontan pou war ki nou annan en nouvo dimoun dan squash. Parski squash, e la petet mon ti ava dir avek tou Seselwa. Mon ti ava kontan war ki nou annan nou plis Seselwa ki pran sa sport squash. Akoz si i annan enn bann sports, parmi enn bann sports ki mon krwar Sesel, nou devret met lanfaz lo la, e nou pou sorti avek bann bon sportsmen, se dan sa area squash. E dan lepase, nou'n annan bann Seselwa ki'n konmans zwe squash isi, e apre sa zot in al Langleter, e Langleter zot in fer sitan byen. Par egzanp, nou annan nou zanmi Jean avek mwan, de zwer squash, nou annan nou zanmi Herbert Morgan, ki Moulouk, ki ti zwe avek nou. E letan i ti al Langleter, i ti vreman ranmas sa sport dan en nouvo fason. Me konmsi parfwa letan mon war sa lenerzi ki nou bann zenn i annan, e mon krwar ki pou dir nou devret kapab. Klaus, ou konnen, nou pa kapab annan en sport ki tanzantan i annan enn ki monte. Nou letan nou ti pe zwe, Jean, Marc Hoareau avek mwan, apre sa ti mont Gobelet, Bertrand Gobelet. Sa in ale pour en pe letan, apre sa in mont Klaus. Klaus in la, in bat tou bann dimoun. La mon kontan pour war Marcus. Me selman Marcus pa kapab reste li tousel. Alors federasyon, annou regarde ki mannyer nou kapab donn en pe bokou plis lankourazman pour ki nou ganny bokou nou bann zenn, e alors, koumsa nou ava kapab improve lo nou sport, parski mwan mon krwar ki pou dir dan Losean Endyen, akoz nou pa kapab fer fraka. Naze, en lot sport ankor kot nou bann atlet in fer byen dan lepase. Me la ozordi nou pe kont lo zot pour zot al fer pli byen ankor. E parey mon'n dir pour bann lezot, mon napa okenn dout ki pou dir zot preparasyon, E nou'n war pli boner sa lannen ki mannyer nou bann nazer in fer vreman byen laba Sid Afrik, e mon konnen ki pou dir nou annan ankor bann nazer ki pou kapab monte, e mon kontan war ki pou dir zot pe kas bann vye rikord, bann rikord ki'n la pou en kantite lannen, e sa dan li menm li montre ki pou dir sa sport i pe pran en nouvo lelan, e ki bann atlet ki pe practice sa sport zot pe fer pli byen. Weightlifting in deza anmenn nou meday. E Janet in deza anmenn nou meday. E alors, ankor enn fwa, i montre nou ki pou dir nou bann madanm, e se zis bann madanm ki'n anmenn, se zis Janet, madanm ki'n anmenn meday dan weightlifting, pa nou bann zonm, ziska prezan. E la nou pe al ganny reprezante avek de madanm. Konmsi nou bann madanm i lev plis pwa ki nou bann zonm. Mon pa konnen si sa i reflekte en pe osi nou sosyete, kot konmsi madanm i anmenn pli gro lour. E donk, mon konnen pou dir Clementina avek Romantha, zot osi tou, zot in montre zot abilite, zot talan. E laba, annou lev li pli o, annou lev sa ki pli lour, annou montre ki pou dir nou osi tou nou annan talan, e ki sa bann talan nou pou transform zot dan meday, parski sa posibilite i la, byensir. Table tennis, ankor enn fwa, enteresan pou war ki mannyer, e la mon felisit nou departman sports pour lafason ki mon war table tennis i pe ariv dan plis distrik e ki i annan sa nouvo lanvi. Tousala, ankor enn fwa, i met en lot lankourazman. E nou bann zenn ki pe al laba, montre ki pou dir nou osi tou nou kapab bare. OK, parey nou sante, mon kapab bare, mon kapab bare, mon'n ganny laz, dan table tennis osi tou nou kapab bare. E letan nou pou bare, nou pou fer sir ki kot nou pe tape i konte. Donk, tanto, mon anvi dir avek zot, pour bann ki premye fwa i partisip dan en gran sports, i pou annan en kantite lemosyon. Petet zis sa parad pour louvertir, i pou enn ki pou fer leker bat pli vit, ki pou anmenn en nouvo dimansyon dan zot lavi. I pou en leksperyans ki zot pou marke. Me sa leksperyans, pa gard li zis pour zot. Letan Birmingham pou'n fini, Birmingham Games pou'n fini, zot pou retourn Sesel. E mazinen ki konmsi met en lot target, ki pou dir mon'n al Birmingham Games, aprezan, parey nou'n met nou target, la nou pou ale pour nou target Olenpik. Me mon konnen pou dir avan Olenpik i pou annan Jeux des Îles. Me si nou pe met nou target vreman o, nou ava kapab fer sir ki Jeux des Îles i vin enn kot Sesel i ava montre son abilite. Kot Sesel i ava pe met son mark dan en nouvo fason. E apre sa, pourkwa pa, ki letan nou pou'n met nou mark dan Jeux des Îles, e nou pou'n met nou mark, byensir, dan Commonwealth Games, ki nou bann vwazen i ava konmans regard nou, i ava dir, atansyon, nou bezwen pran Sesel o serye. Pour fer sports, parey zot tou in konnen, dan zot disiplin, i demann leker premyerman, nou pe fer li avek pasyon, i demann kouraz, akoz pour fer nou bouze, nou bezwen sa kouraz, nou bezwen sa lenerzi. I demann en moral ki for, akoz nou pe fer en konpetisyon. E letan nou pe fer en konpetisyon, nou bezwen vin pli for ki nou adverser. Parski parey nou dir, letan nou mont lo ring, letan nou mont lo laplenn, letan nou pe rantre dan starting blocks, letan nou pe Letan nou pe atrap sa premye boul pour nou tap sa premye, fer sa premye servis, fodre deza sa premye boul i vedir en premye pwen. I vedir the starting blocks, mon pe deza met mon lespri ki letan swa mon pou tonm dan delo, letan mon pou tous delo, letan mon pou fer sa bann premye steps, mon pe deza pli lwen ki mon oponan. Ki letan mon coach i apiy sa dernyen lakord ring avek sa dezyenm pour mon pas anba la, kot ou konnen pour dir la napa retourn an aryer la. Reverse gear in fini kase. La i apel mont ladan pour nou al konba, ki vedir tou nou lafors, tou nou bann adrenaline in fini dan son pozisyon, e ki ziska moman sa refri in fini donn nou, in lir tou bann lekspektasyon avek nou, la aprezan nou pe ale menm pour nou al fer fini. E nou konnen pour dir lo ring, e nou pou annan bokou bann Seselwa, letan pe tape, soz, ensidswit, Seselwa ki kriye. Ki sa parol ki ou tann plis, Keddy? Letan ou oponan konmsi pe konmans tranble, tranble. Fer fini. OK? So, alors, tou nou bann atlet, mwan mon anvi donn zot tou lankourazman. Tou lankourazman posib. Zot pe al fer flote paviyon Sesel. Zot pe al fer sir ki pour premye fwa, lim nasyonal Sesel i ganny zwe kot en zwe enternasyonal, kot en zwe sitan enportan. Alors, pran sa konman enn zot target, ki pou dir mwan, sakenn ant zot, mwan, mon pou fer sa lim nasyonal zwe. Pour ki letan i ariv sa dernyen bout kot i dir fer monte nou paviyon, manman, leker i ava vreman pe bat, zot leker a sa moman i ava'n fini ariv Sesel. Se a sa moman ki zot leker i ganny drwa ariv Sesel. Alor, lo lapar Leta Seselwa, lo lapar sak Seselwa, mon anvi dir avek zot bonn sans, mon anvi dir avek zot kouraz, mon anvi swet zot tou benediksyon dan zot misyon, e mon anvi ki zot retournen konman en lekip, ansanm avek zot bann antrener, ansanm avek zot bann ankadrer, ansanm avek tou bann ki pou pran swen avek zot. E la mon anvi dir mersi tou bann ki pe pran swen avek nou bann atlet. Donk, mon anvi dir avek zot tou, Godspeed, retournen avek sa bann meday, akoz Sesel pe siport zot, tou Sesel pe dir, ale Sesel. Mersi bokou.